man. Ipasod, dili ipasod. Ipasud yun, sir. Kay. Aron sigurado. Ang kaugmaon. Ipasod, sir. Kay. Para bright ang future. Dili pasod. Kay. Kayo masod basig wa ka kay bosi mo tagbo nimo. Ipasod. Kay. Para no regrets. Pasud. Kay. Naabaro ipasud sa balay baron, nga kakabaw baron, nga kinitawhana, makahatag ba ni siya kuan, or unsa pa, bisag usang klaseng ipasud. Kung sila si mga una mo, sana sa kuha. Ipasod Kay. para mas modaghan ang tourist diri sa ato ang kuan sa Cebu. Wa man nila mi nang dili ipasulod. Ipasulod yun na siya. Mas nindot ipasulod kaysa ipagawas. Ipasod pero hinay-hinay rasa. Murag kinahanglan pang mag-practice kay wapay nasud. Ipasulod oy, lami man ang ipasulod. Man!